Hola, buenas tardes a todos. Hoy vamos a hacer un video tutorial cómo se configura un emisor con receptor de un canal de 220 voltios y será como manual de esos aparatos que vendemos en nuestra tienda también. Es el aspecto como viene con un mando de 2 teclas, se conecta directamente a 220 voltios. Es el aspecto. Tiene un bloque de conectores en esta parte, el otro aquí. Si damos la vuelta y fijamos, aquí están marcados en la fase y la neutro. Es de 220 voltios donde tenemos que conectar la entrada directamente. Y aquí tenemos un COM, NC ON. Esos son los conectores del relé que tenemos aquí. Son independientes. Podemos utilizar como para 12 voltios, 24 voltios, tanto para 220 voltios. Para conectar algún dispositivo, para controlar mediante mando con radiofrecuencias. Vamos a conectar y a ver el funcionamiento. Antes de eso, quiero explicar que este módulo no tiene ni jumper ni se programa con el mediante del botón. El mediante de este botón se puede vincular y desvincular el mando. Se llama Auto Learning. Pero si queremos cambiar el modo, funciona en 3 modos. Esta placa es para soldadura. Tenemos que adjuntar, aquí hay 1, 2, 3 pines. Tenemos que adjuntar con la soldadura o 3 y 2 o 1, 2 o dejar todos sueltos. Ahora vamos uno a uno a ver cómo se funciona. Ahora mismo tenemos conectado el conector 1 y 2. Están conectados. Vamos a conectar a 220 voltios. Damos la vuelta, fijamos que la entrada está aquí, 220 voltios. Entonces nuestro cable 220 voltios, atornillamos a esa parte. Ya tenemos nuestro cable atornillado para conectarlo a la red. Y ahora vamos a conectar mediante 12 voltios continuo un LED para verlo cómo funciona. Para este fin vamos a utilizar el COM, el otro bloque donde pone COM, y el otro vamos a poner en NC en el medio. Que identifica COM y NC. Si ponemos el multímetro en el modo continuo, cuando tocamos se oye el pitido, ponemos uno en COM, otro en NC, ya tenemos conectado. Este tenemos abierto, esos dos son abiertos. Quiere decir, si ahora damos corriente, la LED va a encender y al apretar el botón, cuando activa el relé, la LED se apagará. O si queremos hacerlo de otro modo, podemos ponerlo el cable en el ON y cuando encendemos, vamos a hacerlo los dos modos para que se vean visualmente. Vamos a conectar a 220 voltios. Conectamos nuestro 12 voltios y ahora vamos a activarlo. Hay que vincular, no está vinculado. Para vincularlo, aquí vemos que enciende un LED rojo al conectar. Si apretamos apaga el LED, apretamos el mando, mantengamos apretado, se parpadea el LED y se vincula el relé. Ahora cuando apretamos, el LED enciende. Volvemos a apretar otra vez, el relé se activa y desconecta el LED. El segundo botón en el modo se llama autobloqueo, funciona solo un botón. Luego explicaré para qué sirve el segundo botón.
Ahora vamos al segundo modo que ha dicho. Ahora si cambiamos el cable desde ON en la posición NC, en el medio, en cuanto activamos, ya está encendido. Al encender el relé, se apagará. Funciona al revés. El relé funciona como un interruptor. Con esto está claro. Vamos a desconectar. Ahora vamos a cambiar el modo. Para cambiar el modo, tenemos que utilizar un soldador. Y mediante de este soldador tenemos que liberar para que sean los 2, 3. Ahora están libres. Ahora vamos a conectar con una gotita de estaño el 2 y 3. Revisamos. Ahora están conectados el contacto 2 y 3. No sé si aparece en el cámara o no. Y vamos a probarlo así. Ahora se cambiará el modo. Ahora al apretar el botón A, vamos a cambiar este de sitio. Ahora está en el modo de salto. Normalmente tiene que funcionar así. Cuando activamos el relé, encenderá, pasará corriente de relé, encenderá el LED. Cuando apretamos el botón B, se apagará. Entonces con un botón podemos encender, con otro botón apagar. Eso se llama el modo salto. Funciona como autobloqueo con 2 botones, como se ven. Para eso sirve. Ahora voy a enseñar otra cosa enseguida. Este aparato puede funcionar con un mando de un botón también. Pero en este modo de salto podemos solo conectarlo. Por eso si queremos utilizar en el modo de salto y queremos que funcionen con uno conectar, con otro botón desconectar, tenemos que utilizar un mando con 2 botones. Si queremos utilizar en otros modos, que ahora vamos a conectar en el modo momentáneo, para conectarlo en el modo momentáneo, tenemos que dejar que los 3 se queden libres. Los 3 contactos deben estar, a ver, y sí, si pongo así se ve, así. A ver, si fijan, ahora ninguno de los 3 contactos no está conectado entre ellos. En este modo debe funcionar como momentáneo. Vamos a conectar y probarlo. Si apretamos el botón, enciende. Si dejamos, apaga. Eso se llama modo momentáneo. El segundo botón no actúa. En este caso podemos utilizar un mando con un botón que funciona perfectamente también. Entonces, si vamos a utilizar el aparato solo en modo autobloqueo o momentáneo, podemos utilizar mando con un botón. No hace falta tenerlo mando con 2 botones, porque el segundo botón está inactivo en esos 2 modos. El segundo botón se activa solo en el modo de salto. Vamos a desconectar. Voy en el papel también una vez rápido explicarlo, las conexiones. Entonces tenemos un bloque con tornillos esta parte, otro bloque tenemos de esta parte, donde está puesto 220 voltios LN. Eso se conecta a la red eléctrica de 220 voltios. Y la otra parte tenemos COM, NC y ON. Eso quiere decir que en este modo, si no está conectado nada, esos 2 conectores están conectados. Esos 2 contactos están conectados entre ellos. Cuando activa el relé,
esos dos contactos desconectan y se conectan esos dos contactos. Y para utilizarlo, por ejemplo, si queremos utilizar con un aparato de 12 voltios, entonces el positivo conectamos al COM y el negativo mediante de bombilla conectamos al ON. Será menos de ese modo, o si será de 220 voltios igualmente. La conexión tiene que ser así: uno va al COM y el otro va a ON, y en el medio de este cable tiene que ser la bombilla, el motor, lo que sea que vamos a utilizar. Este era todo para hoy. Es un manual para este dispositivo que viene sin manual, sin instrucciones, absolutamente nada. Por eso hemos hecho este video tutorial como si fuera un manual. Voy a decir una cosa más y luego lo cortamos el vídeo. Entonces, para desvincular o vincular un mando nuevo, si apretamos este botón que está aquí, el blanco, mantengamos apretado, apaga la luz y vuelve a encender. Eso quiere decir que nuestros mandos ya están desvinculados. Para vincularlo, volvemos a apretar. En cuanto se apaga la luz, mantengamos apretado un botón. Ya está apretado. Está vinculado. Igualmente, vamos a vincular este mando. Se apaga la luz. Mantengamos apretado, se parpadea la luz y el mando se vincula automáticamente. Para vincular o desvincular los mandos utilizaremos este botón que está aquí. Y para cambiar los modos hacemos aquí, adjuntamos 2 y 3 o 2 y 1. 2 y 1 es autobloqueo. Cuando no están conectados ninguno es el modo de salto, y cuando conectamos 2 y 3 conectores se funciona como como salto, y cuando no está conectado ninguno es el momentáneo, si no están conectados. Gracias por vuestra atención, hasta la próxima. 120 voltios es el aspecto. Tenemos un bloque de conectores en esta parte, el otro aquí. Si damos la vuelta y fijamos, aquí están marcados en la fase y la neutro. Es de 220 voltios donde tenemos que conectar la entrada directamente. Y aquí tenemos un COM, NC, ON. Esos son los conectores del relé que tenemos aquí. Son independientes. Podemos utilizar como para 12 voltios, 24 voltios, tanto para 220 voltios. Para conectar algún dispositivo. Un emisor con receptor de un canal de 220 voltios. Y será como manual de esos aparatos que vendemos en nuestra tienda también. Es el aspecto como viene. Viene con un mando de 2 teclas. Se conecta directamente a para controlar mediante mando con radiofrecuencias. Vamos a conectar y a ver el funcionamiento. Antes de eso, quiero explicar que este módulo no tiene ni jumper ni se programa con el mediante del botón. Hola, buenas tardes a todos. Hoy vamos a hacer un video tutorial cómo se configuran